Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Цыбыртӕн абон эфиры. Ӕфсымӕрон бӕстӕты хсӕн ӕмгуыстад. Президентӕн Луганскмӕ йӕ кусӕгон балцы тыххӕй радзырдта экономикон размӕцыды министр. Афганистаны хӕсты хайадисджытӕ дзырдтой сӕ мысинӕгты тыххӕй. Интернационалисттӕн уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Скъолатӕ ифтонг цӕудзысты кусӕн дзаумӕттӕй. Куысты уроктӕ ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл уадзыны тыххӕй куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр райсдзысты хорз лӕвӕрттӕ. Президент Бибылты Анатолий йӕхимӕ райста экономикон райрӕзты министр Кокойты Геннадийы. Уый паддзахады сӕргълӕууӕгӕн радзырдта Луганскы Адӕмон Республикӕмӕ йӕ кусӕгон балцы фӕдыл. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розайы репортажы. Президент Бибылты Анатолийӕн экономикӕйы министр куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Луганскы Адӕмон Республикӕйы фембӕлдысты ӕххӕстгӕнӕг хицауады минӕвӕрттимӕ. Дзырд цыд экономикон райрӕзты, сӕудӕджерад, базарад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады фарстыты фӕдыл. Бастдзинӕдтӕ бафидар кодтой банчы структурӕты минӕвӕрттимӕ дӕр, банысан кодта Кокойты Геннадий. Целью визита было продолжение контактов с экономическим блоком правительства Луганской Народной Республики. Контакты эти начались в прошлом году, в конце сентября, на втором экономическом форуме Луганской Народной Республики и выставке достижений народного хозяйства. Это был как бы очередной этап развития взаимоотношений с Луганской Народной Республикой. Фембӕлдтыты рӕстӕджы ма дзырд цыд хицӕн цардуагон фӕдыздӕхӕнты дыууӕ республикӕты хсӕн ӕмахастытӕ райтынг кӕныны фарстыты фӕдыл. Хуссарирыстойнаг делегаци Луганскы Адӕмон Республикӕйы бабӕрӕг кодта цалдӕр сӕудӕджерадон куыстуаты дӕр. Сейчас вот мы были на промышленном предприятии по производству сепараторов аэродинамических, сокращенно САД, это предприятие «Аэромех». Сепараторы эти применяются в отделении различных сортов зерна друг от друга. Вот. И очень такие функционально, это очень функциональная продукция, которая пользуется спросом в том числе и в России, и при развитии нашего зерноводческого хозяйства они вполне успешно могли бы применяться и здесь тоже. Нӕ республикӕйы экономикон райрӕзты министрады делегаци ма бабӕрӕг кодта раззагон технологиты завод. Уым сӕйраджыдӕр уадзынц 3D принтертӕ. Афтӕ ма Константин Сурины сӕнуадзӕн куыстуат дӕр. Уый ма сын бавдыста йӕ рауадзгӕ бӕрзонд гъӕдджын продукци. Посетили одно из старейших предприятий Луганской Народной Республики. Это завод по это вино, ликероводочное предприятие Луганова. Продукция этого предприятия отличается очень высоким качеством. Необходимо отметить то, что все эти качественные требования к продукции установлены еще на уровне советских ГОСТов, и эти требования сохраняются в полной мере. Вот. У нас фактически по итогам визита было достигнуто соглашение о том, что уже Луганова тоже готова на совместную деятельность, в том числе по созданию совместного предприятия. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ ма ноджыдӕр цалдӕр куыстуаты сӕ цӕттӕдзинад равдыстой ӕмгуысткӕнынадмӕ, ӕрмӕст ӕмбӕлон конструктивон уавӕртӕ саразгӕйӕ. Был поднят вопрос о финансовых потоках, которые могут осуществляться между Республикой Южная Осетия и Луганской Народной Республикой. И пока в этой сфере есть определенные проблемы, которые можно будет решить, потому что любое сотрудничество без организации движения денежных ресурсов, оно будет заведомо обречено на проблемы. Бибылты Анатолий ӕвӕрццагӕй саргъ кодта Луганскы Адӕмон Республикӕимӕ ӕмгуысткӕнынады ӕмвӕзадӕн ӕмӕ банысан кодта дыууӕ республикӕйӕн ахӕм кусӕгон балцытӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй сты. Я думаю, что надо наращивать те контакты, которые уже сформировались, и те договоренности, которые у нас есть и были в прошлом, их надо реанимировать. Есть новое руководство в Луганской Народной Республики. Мы, конечно же, будем плотно работать с руководством республики, с бизнесом, который есть в Луганской Народной Республике. Так надо, конечно, развивать все сферы жизнедеятельности наших республик, конечно, надо развивать экономические отношения. Но в целом я считаю, что это, конечно, поездка была необходима, нужна. Ну а дальше мы уже должны наблюдать результаты этих договоренностей, результаты этой поездки. И я думаю, что это вы нас не заставите долго ждать. Луганскы Адӕмон Республикӕмӕ экономикон райрӕзты министрады делегацийы балц ӕрхауд ӕхсӕзӕм февралмӕ, Президент Бибылты Анатолийы гуырӕн бонмӕ, ӕмӕ Кокойты Геннади нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ радта арфӕйы фыстӕджытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ Луганскы Адӕмон Республикӕйы къухдариуӕгады номӕй, афтӕ ма мотоклуб Ночные волки-йы хайадисджыты номӕй дӕр. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Централон ӕвзарӕн къамис куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ парламенты депутаттӕ Челехсаты Георгий ӕмӕ Бекъойты Геннадий ӕмгъуыдӕй раздӕр сӕ мандаттӕ кӕй радтой, уымӕ гӕсгӕ сӕ бынӕттӕм ист ӕрцыдысты политикон парти Иугонд Ирыстоны уӕнгтӕ Касаты Ацӕмӕз ӕмӕ Гӕбӕраты Таймураз. Президент Бибылты Анатолий хайад райста 2017 азы ӕддагон Развӕдсгарынады службӕйы куыстӕн хатдзӕгтӕ саразыны фӕдыл коллегийы рабадты. Хайад ма дзы райстой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ ӕдасдзинады советы нымӕрдар Уалыты Валери. Рабадты бӕлвырдгонд ӕрцыдысты службӕйы архайды стратегион фӕдыздӕхӕнтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг сын сӕ разы цы хӕстӕ сӕвӕрдта, уымӕ гӕсгӕ фӕбӕрӕг сты сӕ куысты приоритетон фӕдыздӕхӕнтӕ. Сӕйрагдӕр хъусдард здӕхт цӕудзӕн республикӕйы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фарстытӕм. Мадзалы кӕрон ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндон ӕххӕст кӕныны управленийы сырӕзтыл сӕххӕст 15 азы. Бӕрӕгбоны цытӕн хуыздӕр кусджытӕ ӕрцыдысты хорзӕхджын. Уый фӕдыл у Гӕззаты Еленӕйы репортаж. Уголовон фыдракӕндты хӕсгӕнӕн системӕйы кусӕджы боны цытӕн уагъд ӕрцыд мадзал. Хӕдзы райстой юстицийы министр Лалыты Залина, фыдракӕндты хӕсгӕнӕн системӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Джыккайты Феликс ӕмӕ управленийы кусджытӕ. Бӕрӕгбон цытӕн хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты бузныджы фыстӕджытӕй. Конституция республики провозглашает, что республика является правовым демократическим государством. Вы стоите наряду с другими правоохранительными органами, стоите на страже закона и порядка. В вашей сложной службе вы приносите нашей республике закон и порядок. Вы ограждаете наших граждан, которые живут по закону, от тех, которые его нарушают. Большая признательность и благодарность за ваш ежедневный труд. Большое вам за это спасибо. Еще раз вас поздравляю с сегодняшним днем. Живите, здравствуйте, служите во благо Республики Южная Осетия. Мадзалы кӕрон юстицийы министр азылд ӕмӕ бабӕрӕг кодта ахӕстоны бӕстыхайы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд конд цӕуынц, уый. Управлени арӕзт ӕрцыд 2001 азы 13 февралы президенты барамындмӕ гӕсгӕ. Ӕппӕт ацы азты системӕ йӕ куыст ӕххӕст кӕны. Уголовон фыдракӕндты хӕстгӕнӕн системӕ у паддзахады барадхъахъхъӕнӕг органы хӕйттӕй сӕ иу. Ацы къабазы кусджытӕ суткӕйы дӕргъы хъахъхъӕнынц ӕмӕ сӕ хъус дарынц ахӕст адӕммӕ. Сӕ куысты пайда кӕнынц хъахъхъӕнынады нырыккон системӕтӕй. Надо сказать, что в советское время преступности как таковой на территории Юго-Осетинской автономной области вообще не было. У нас не было исправительных учреждений. У нас был приемник-распределитель, где было СИЗО и где был медведрезвитель. И именно вот это здание, которое было построено в 30-х годах 20 века и сегодня является исправительной колонией. Естественно, прошло очень много времени, и условия содержания осужденных, естественно, не соответствовали нормам международного права. Сегодня, воспользовавшись, так сказать, моментом, мы осмотрели тот фронт работы, который был выполнен подрядной организацией, отремонтирован цокольный этаж. Мы, прежде чем приступить к ремонту, ремонтным работам. Мы ознакомились с нормами режимных объектов и все свои мероприятия относительно благоустройства нашей колонии привели в соответствии с этими СНИПами. Я осталась довольна теми работами, с которыми была сегодня ознакомлена. Цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ Гамиратӕ ифтонг ӕрцыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй. Уый фӕстиуӕгӕн ахӕст адӕмы уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдзысты ӕмӕ хӕлд нӕ цӕудзӕн мидӕггагон уагӕвӕрд дӕр. Гӕззаты Еленӕ, Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. Тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндон ӕххӕст кӕныны управленийы кусджытӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Уый банысан кодта сӕ архайды ахсджиагдзинад ӕмӕ сын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ царды хӕрзиуджытӕ. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. 2008 азы хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ бахъыгдард сты, уыдонимӕ сысты октябры уӕнджы кӕрон дыууӕ фарастуӕладзыгон бӕстыхайы. Цӕрджыты рӕстӕгмӕ ӕрцӕрын кодтой микрорайон Цӕгаттаджы. Ныр сӕ хӕдзӕрттӕ арӕзт куы рцыдысты, уӕд сын фадат ис кӕнӕ фӕстӕмӕ сӕ фатертӕм рацӕуын, кӕнӕ та Цӕгаттаг микрорайоны баззайын. Цӕгаттаг микрорайоны цӕрджытӕн лӕвӕрд цы фондз боны ӕрцыд, цӕмӕй раздӕхой октябры онгмӕ сӕ ног цалцӕггонд хӕдзӕрттӕм, уыцы рӕстӕг фӕуд кӕны райсом. Фӕлӕ горӕты администрацийӕн ныры онг ӕрмӕстдӕр 11 бинонтӕ фехъусын кодтой, сӕ хӕдзӕрттӕ кӕй ссӕрибар кӕндзысты, кӕнӕ рацӕуынвӕнд кӕй нӕ кӕнынц, уый фӕдыл. Иннӕ бинонтӕ, кӕцы горӕты администраци фехъусын кодта ӕмӕ сӕм суанг фыстӕджытӕ дӕр барвыста, дӕрӕй ницӕмӕ ӕрдардтой. Мы обратились к гражданам, которые проживают в маневренном жилом фонде микрорайона Северный, с просьбой переселиться во вновь отремонтированные квартиры. Но по сей день как-то не подходят с такими просьбами или об отказе в переселении, или о том, что они переселяются. Мы уведомили и дали срок на переселение. В течение 5 дней они должны переселиться в места прежнего проживания, но в случае непереселения граждан будут приниматься законом предусмотренные меры. Октябры уынгыл аварион уавӕры бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджыты Цӕгаттаг микрорайонмӕ куы ӕрвыстой, уӕд алы бинонтимӕ дӕр бафыстой бадзырд. Уыцы бадзырдмӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ хӕсджын сты, цӕмӕй сын сӕ фатертӕ капиталонӕй сцалцӕг кӕныны фӕстӕ ӕрцӕрой сӕхи хӕдзӕртты. Хочу обратиться ко всем гражданам, проживающих в маневренном фонде микрорайона Северный, обратиться в администрацию города Цхинвал с заявлениями о переселении или же об отказе в переселении во вновь отстроенные, то есть отремонтированные квартиры. Горӕты администрацимӕ бафысгӕ бадзырд цӕрджытӕн фадат дӕтты равзарынӕн, фӕстӕмӕ октябры уынджы сӕ хӕдзӕрттӕм раздахынӕн кӕнӕ Цӕгаттаг микрорайоны цӕргӕйӕ баззайынӕн. Фӕлӕ уӕд хӕсджын сты октябры уынгыл сӕ раздӕры хӕдзӕрттӕ ныууадзын. Горӕты администрацийы рахӕсгӕ фӕндонмӕ ӕмбӕлон хъусдарды цӕрджытӕ не здахынц ӕмӕ кӕм цӕрой, уый чи нӕ равзара, уыцы бинонты сӕ цӕрӕн бынӕттӕй рарвитыны хъуыддаг горӕты администрацийы скъуыддзаг кӕндзӕн закъонмӕ гӕсгӕ. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд Абон. 15 февралы 29 азы сыххӕст уыдзӕн Афганистаны зӕххӕй Советон ӕфсады ракондыл. Ацы бон нысангонд цӕуы куыд хӕстонтӕ-интернационалистты мысӕн бонӕй. Хӕсты уӕззаудзинӕдты тыххӕй дзырд цыд тымбыл фынджы. Хӕц райстой, Хуссар Ирыстонӕй йӕ интернационалон хӕс чи сыххӕст кодта, уыдон. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд тымбыл фынг Советон дуджы Ирыстонӕй сӕ интернационалон хӕст Афганистаны чи хӕст кодта, уыдонӕн. Ныр тымбыл фынджы уӕлхъус бадгӕ уыцы хӕсты хайадисджытӕ мысыдысты сӕ хӕстон бонтӕ. 1979 азы декабры мӕйы Советон Цӕдис бахаста фӕндон Афганистанмӕ Советон ӕфсад бакӕныны фӕдыл. Афганистаны хӕсты нӕ республикӕйы хайад истой 168 адӕймаджы, ӕхсӕзӕй дзы фӕстӕмӕ нал сыздӕхтысты, иу та дзы фӕци ӕбӕрӕг сӕфт. Ӕппӕт Афганистаны уӕрӕсейаг хӕстонтӕй фӕмард 14 000-ӕй фылдӕр. Оценивали сегодня ситуацию в Афганистане и присутствие советских войск в Афганистане. Другое дело, вот солдаты, солдаты вышли, что они вышли победителями с гордо поднятой головой. Юха также никуда случае, что солдат где-то проявил малодушие или тем более меня на Афганистанмӕ ныццӕугӕ хӕстонтӕ сӕмбӕлдысты зындзинӕдтыл дӕр. Фӕрынчын сты алыхуызон низтӕй, фӕлӕ уӕддӕр риуы ӕмбӕрц цыдысты размӕ. Зындзинӕдтӕ бавзӕрстам, естественно, ӕмбылды ныхас дӕр нӕй, кӕцытыл мах нӕ фӕдзурын бадӕн, нӕ Ныхасы дӕр ма кӕд-фӕндӕр, фӕлӕ уыдис ирӕттӕ, мӕнӕ мӕнӕ ацы терроризммӕ, мӕнӕ ацы хабӕрттӕ куыд цӕуы, уыцы ручкӕты алы хуызы дӕр сӕ вӕрдтой фӕндӕгтыл. Стӕ Сюрпризтӕ. Сюрпризтӕ. Кӕм магнитофоны ссардтой, рӕхыстӕ систой ӕмӕ кнопкӕ ныхӕстӕ ӕмӕ дӕ афтӕ ахӕм моменттӕй фыццаг уым байдыдтой. Мӕ куыд мӕнӕ Союзӕй ныццӕгӕ нӕ ам горячий точка кӕм уыди. Уыди ӕцӕгӕндӕр фыццаг Смешно применяться кодтой уже тогда. Уыдис ахӕм хабӕрттӕ уыдис. Афганистаны интернационалон хӕсты хайадисджытӕ арӕх фембӕлынц, кӕрӕдзи фарсмӕ балӕууынц алы хъуыддаджы дӕр. Фыццаджыдӕр сӕ иу кӕны хӕстон ӕфсымӕрдзинад. Бирӕтӕ дзы ныр цӕрынц нӕ республикӕйы ӕддейӕ. Зӕнӕди молодой лӕппу зегӕ. Е ногъудӕ кӕнӕ химӕдӕр хӕст райдӕдта. Ма уже чегӕн кӕмдӕр хомилистрон дӕр нӕхи сахӕндӕр, уже нӕхсӕн чондӕр мамаджы уынагдӕр фестӕн, зонгӕ дӕр кодтон. Ме уже кӕмдӕр уыдис кӕмын, мӕнӕ басмач сисӕн. Гэрстер, имаше офтадис на авторитет, что мӕнӕ лӕг систам именно офта шиди я римбашка фендер. Ночи разумет чегӕн, фескадер кодтой, зонгӕ дӕр кен, что лӕг комодӕр сутками де хӕстон лӕуди, чемӕдӕй тырсы лӕг ракодтой, куы фӕстӕмӕ легендтӕ рухостой. Афганистанӕй рыздӕхгӕ бирӕтӕ бацыдысты нӕ республикӕйы тыхон структурӕтӕм кусынмӕ ӕмӕ слӕууыдысты нӕ фыдыбӕстӕ гуырдзиаг агрессортӕй бахъахъхъӕнынмӕ, фӕмард сты хъайтартӕй. Сӕ рухс нӕмттӕ дӕр сын рымысыдысты тымбыл фынджы уӕлхъус. Бахастӕуыд фӕндон, зӕгъгӕ, хорз уаид, цӕмӕй ацы хӕсты хайадисджытӕн арӕзт ӕрцӕуа хицӕн бӕстыхай. Кокойты Анжела, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Фӕстаг 3 азы нӕ республикӕйы куыста паддзахадон программӕ, уымӕ гӕсгӕ бирӕгътӕ ӕмӕ хӕдмӕлхортӕ марыны тыххӕй лӕвӕрд цыдысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ныр программӕ ӕхгӕд ӕрцыд ӕмӕ уавӕр куыд фӕивта, уый бӕрӕг кодта нӕ исӕн къорд. Ӕмӕ та ногӕй бирӕгътӕ лӕбурынц хӕдзары фосмӕ. Ахӕм цаутӕ ӕрцыд куыд Цхинвалы, афтӕ Знауыры районы дӕр. Бирӕгътӕ цуан кӕнынц балгай ӕмӕ азӕй-азмӕ сӕ нымӕц кӕны фылдӕр. 2015 азы хицауад райста сӕрмагонд программӕ. Уымӕ гӕсгӕ тугдзых сырдты чи мардта, уыдонӕн лӕвӕрд цыд ӕхцайы преми. Истой сӕ паддзахадон ӕвӕрд бынаты бухгалтерийы. Бавдыстой мард бирӕгъы царм ӕмӕ-иу райстой се хца. Фӕлӕ ныр ацы программӕ ӕхгӕд ӕрцыд. Фӕкуыста ӕрмӕст 3 азы. Кӕсымӕ хъӕуӕдӕн сӕхӕдӕг хъуамӕ цӕрӕн нӕхсӕ дӕр гъордги горӕтӕй. Шалдӕр хатти уалӕ лӕппутӕ дӕр арвыстой, дзунгар лӕппутӕ дӕр, дӕр специалисттӕ, исоходниктӕ, Знауыры дӕр уыдысты, уартӕ Жомӕ дӕр арвыстой, Ленингоры дӕр царвыстой. Ӕджамартой, стӕртӕ мартой, фӕлӕ уыдоны дӕр бензин хсӕ хъӕуы, нӕмыг хсӕ хъӕуы, рӕстӕг цӕ хъӕуы, хӕм рӕстӕджытӕ сын нӕй. Фосмӕ сырдты фӕлӕбурыны цаутӕ сарӕхдӕр вӕййынц стыр митуардтыты рӕстӕджы. Геологи, экологи ӕмӕ ӕрдзпайда кӕныны комитетмӕ арӕх бахатынц адӕм. Бестауты Бала куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ архайынц проблемӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Цуангӕнджытӕ арвитынц алы рӕттӕм, цӕмӕй ӕхсой сырдты. Фӕлӕ уыдонӕн дӕр уыйас рӕстӕг нӕй, цӕмӕй иудадзыг ацы хъуыддаджы фӕстӕ зилой. Проблемӕтӕ сын ис нӕмгуытимӕ дӕр. Горӕты нӕй нӕмгуытӕ ӕмӕ топпы хос кӕм ӕлхӕной, ахӕм сӕрмагонд дуканитӕ дӕр. Еме договор сарстан бирӕгъи комортой, кӕнӕ туравӕди еме хостой мӕни бафыстой. Ӕгӕрыстӕмӕй ма уыцы хъуамӕ нӕмыг ӕхсадӕр бафыстой. Уый тыххӕй нӕмыг ардӕм нӕ ласынчы. Нӕмыг уый хъуамӕ дыууӕ хисар баныхас кӕной, сӕмӕй граница гӕнӕн ис дӕр сусӕгӕй хисар аласа кӕмдӕр бамбӕхса, фӕлӕ сӕмӕй ам магазин бакӕной мӕджы охотничий порох, нӕмгуытӕ, капсулатӕ, дробтӕ вӕй кӕнын хисар, дыууӕ хисары хсӕн договор. Иу ныхасӕй, хъӕуты цӕрджыты хъӕуы ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайын, цӕмӕй исты амӕлттӕй сӕхӕдӕг бахъахъхъӕной сӕхи дӕр ӕмӕ сӕ фосы дӕр, ӕндӕр фӕрӕз сын нӕй. Бахъахъхъӕнӕд сӕхӕдӕг, афтӕ мӕм кӕсы. Исты сӕ мигӕнӕнтӕ бирӕ кӕмӕдӕртӕй мигӕнӕн сӕмӕйӕ сфидар кӕна, уый тыххӕй хъӕудзӕули ныффыссын. Участковыймӕ басӕтт, алы районы дӕр ис милицийы отделени, районы отделени. Бахӕссӕтӕй кӕд сӕ бон сӕмтиттӕ нӕ вӕлы, уыдон сӕм фӕкӕсис, участковый сӕм фӕкӕсис. Хатги расис гӕххӕтт, заявление фесисмӕ, ну, нӕмыг ссарджын, искуы ссарджын хӕдӕг. Мигӕлкӕмӕ хомӕ мигӕнӕн. Ну, нӕ мигӕнӕн алкӕм дӕр, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ фӕхӕццӕ раздӕр зиутӕ дӕр кодтой. Черкоты Регина, Кодзейты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы скъолатӕй цалдӕрӕн куысты кабинеттӕн ӕлхӕд ӕрцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонггӕрзтӕ. Уыдон сын уыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ сын уавӕр нӕ уыд ацы уроктӕ ӕмбӕлонӕй уадзынӕн. Уӕрӕхдӕрӕй Цоциты Фатимӕ репортажы. Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕйы фӕлгӕтты нӕ республикӕйы скъолаты куысты кабинеттӕ ифтонг цӕуынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кусӕнгӕрзтӕй. Программӕмӕ гӕсгӕ ацы аз кусӕнгӕрзтӕй ифтонг ӕрцӕудзӕн фондз скъолайы, фӕндзӕм, фарастӕм, иуӕндӕсӕм, Дменисы ӕмӕ Къуаисайы скъолатӕ. Ахуырады министры хӕдивӕг Лолаты Асланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, скъолатӕн сӕ фылдӕры кусӕн кабинетты нӕй ифтонгад, кӕнон та дзы ис хӕрзцъус. В этом году упор сделан на мальчиков, то есть непосредственно все, что связано с деятельностью именно мальчиков. В наличии множество предметов. Это различные станки, начиная от сверлильных, точильных, то есть деревообрабатывающих, также множество ручных инструментов электрических. Фидӕнмӕ та фӕнд кӕнынц кусӕн кабинетты чызджытӕн цы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кусӕнгӕрзтӕ хъӕуа, уыдон самал кӕнын. Иуӕндӕсӕм скъолайы директор Собаты Юзайы ныхӕстӕм гӕсгӕ лӕппутӕ дӕр архайдтой чызджытимӕ иумӕ, фӕлӕ сӕм уый стыр цымыдисдзинад не взарын кодта. Для уроков технологии для мальчиков мы никакого оборудования, никакого инвентаря до сегодняшнего дня не имели. Вы уже видели, наверное, как радовались наши мальчики, увидев, что привезли оборудование для них тоже. И их уроки труда, то есть технологии, будут для них интересны. Мы очень рады. Поставим работу сейчас уже на должном уровне, и мальчикам будет интересно, будут получать первые навыки по труду. Kultuurikoraameti kaotittakhina enta оборудование borostima тынгэхсгунуна лаппуйкустата канистам рога қалмакостастам шамайн бороси иппат роснитта оборудование чамай орозам сугай оловет торозам шамай. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад ӕмӕ кусӕнгӕрзтимӕ ма сын лӕвӕрд ӕрцыд цӕстуынгӕ ӕрмӕджытӕ дӕр. Ӕдасдзинады фӕдыл фыццаг ӕххуыс куыд бакӕнын хъӕуы ӕмӕ видеоуроктӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕстбонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та дыууӕ. Дзауы районы ивгӕ цӕстбонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Райсомӕй уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ цӕстбонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Уардзӕн мит. Ленингоры районы ивгӕ цӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 7 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 2. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нарды фембӕлдмӕ эфиры.